Zizindikiro Mukamasiya Kufilana Mbanja. Video hii ndi video yachiwiri. Yoyamba tinapanga create video yomwe timakamba kuti chimachititsa ndi chani kuti musiye kufilana Mbanja. So mutha kuenjoya kwambiri mukaoneranso video yoyambirira. Kufilana kuja ndikofunikira kwambiri. Mkazi wako akakugwira paphewa, mwamuna akankolekera mdzanja mkazi wake, pazitha kukhala mafiru ena ake, muzitha kufilana zina zake. Komano pali mabanja ena izi zimapezeka kuti zachoka. So kufilana kuja ndikofunikira kwambiri. Ndiye pali zizindikiro lero tigawana zizindikiro zokwanira 12. Izizi zimayambika pang'ono ndi pang'ono. Zimayamba mwina pakusintha kwa tizinthu ting'ono tizikhalidwe tinatake, tima attitudes tinatake, mmene wina amapangira treating zake. So zimankana akula pang'ono ndi pang'ono. Chizindikiro choyambirira, communication becomes dry and forced. Kuyankhulana kuja kumasanduka kokakamiza komanso kwa dry. Wina ake kumakuyankhula, wina kumanyasidwa, iwe kumuyitana okondedwa wako kukuyankha munyasidwa mwina mwake. So izi zimachitika chifukwa chani? Mmakhala nomwayamba kumangoyankhulana pa necessities zokha. Nthawi zonse mmatha kucheza the whole day. Pano mwasiya Mungu yankhulana pa zofunikira zokha. Madzi alirede kubafa. Sima ilirede pa table. Basi ndikunyamuka. Ndani bwino. Olo Mungu kambirana ma issues ana, mwina ma bills zokha, olo nkhani zongokhuzana ndi chakudya. Mwayamba kumango kambirana ma necessities zokha. Zinthu zina zachibwanabwana zija zimene mmakambirana nthawi inake zinkakuvisana koma ziya mwasiya kuziyankhulana. Ndiye mwayamba kupewana, mwayamba kupewa china chilichonse chomwe chili cha personal kwa munthu wina or emotional. Ichi ndi chizindikiro choyamba choti mwasiya kufilana or mwayamba kusiya kufilana m'banja mwanu. Chizindikiro cha number 2, you no longer miss each other. Mukayamba kusiya kufilana m'banja mmasiya kusowana. Pasa musowa sonzako. Olo kaya mzabwera mawa, kaya mzabwera nkucha. Ndibe nazo ntchito. Pomwe kale izi sizimatheka. So zimatoyamba wina wake waenda, olo mwina wake akungopitiriza kumangobwera ku nyumba mochedwa. Iwe sizikupanga bother unjira nayo yonse. Ndibe nazo ntchito kazipanga zimene mukufuna. Ichiso ndi chizindikiro choti m'banja mwanu mwasiya kufilana. Chizindikiro cha number 3, affection disappears. Banja loti mwasiya kufilana olo mwayamba kusiya kufilana, chikondi chimayamba kutani kuchoka ndi pang'ono. Timahagirija osamachitikanso, timakisi tija, random kisses tija osamachitikanso, kaya kukumbatirana kuja osamachitikanso, osamagwirananso, palibepo wamsi pakati panu. Body language ijayo yakhala no cold nawo. Ichichi ndi chizindikiro choti nawo kufilana m'banja mwanu kwayamba kutha. Chinthu cha number 4, chizindikiro chimene kufilana ngati kwayamba kuchoka kapena kwayamba kutha m'banja mwanu, you prefer being alone or with others. Mwayambano mwaziona ngati bola ndiye nditamangokhala ndekha, or inu tazipanganizanu zoko bola ine ndingokhala ndekha. Nthawi imene mmaspenda limodzi ija mwayamba kuyiona ngati ndi duty pano, si chinthu chimene ine mukuchifuna. Mumaona ngati ntchito wina wake akakukhalirani pambali pa wachikondi wanu. So mukufira kumangokhala nokha. Mmanjoya kwambiri pa phone panu tsopano kusiyana ndi kuyankhulana olo ndi kucheza ndi wachikondi wanu. Mmanjoya kukhala ndi azinzanu kusiyana ndi wachikondi wanu. Mmanjoya kungokhala ku ntchito kusiyana ndi wachikondi wanu. Ichinso ndi chinthu chimodzi chimene mungadziwe zonena kuti kufilana kwayamba kutha, kwayamba kuchepa m'banja mwanu. Komanso chizindikiro cha number 5, no more excitement to see each other. Sukusangalasidwanso kumuona nzako. So kaya mwina nzako anali kwina kwake ndi akubwera ku nyumba, kwa iweyo zayamba kuoneka kuti si normal or even mwina wayamba kuziona stressful. So zimachitika kunena kuti si chinthu chimene where you are looking forward to. Sukuona so kuti sukudikirira. Fa nthawi zina zake mwatha kudikirira. Sindidya kaya pokhapo wewe ubwere kunoko. Komano izi zonse zayamba kuchepa. So chinthu china cha number 6, you stop sharing your inner world. Mbanja muja mwayamba no kusiya kugawana zinthu zazikulu zimene zimapanga mata mmoyo mwanu. So nkhani za ma feelings, zinthu zomwe zikupwetekani mu mtima mwanu, maloto anu, mavuto anu, ma achievements anu, zonsezi mwayamba mangozisunga nokha. China chake chachikulu chakuchitikirani mmoyo osafuna kugawana ndi wachikondi wanu olo kumuuza wachikondi wanu, mwayamba mangochisunga nokha. Simukupanga share ngati inu mmapangira before. Ichinso ndi chizindikiro choti kufilana m'banja mwanu kwayamba kutani, kwayamba kuchepa. Chinthu cha number 7, conversations turn into arguments easily. Kucheza panopa kwasanduka kuti mmatha kuyambana. Mukucheza zabwinobwino, kuyambana kungobwera from nowhere. So tima issues ting'ono tayamba kusandukano nkhondo zikulu. Palibepo emotional cushion ijayo pa inuyo yachoka. Komanso chinthu cha number 8, you stop caring about each other's needs. Mukayamba kusiya kufilana m'banja muja, simusamalanso zofuna za munthu wina. Kuli kodi wachikondi wanga amafuna chani? Zinthu zimene sizikupanga mata kwa inu. Mbuyo mumatha kudziwa kuti wachikondi wanga ali paja amakonda zakuti, ndikumgulira, ndikumpitisira. Pomwe pano mulibe nazonso ntchito.
nde mwasiya kupanga try to make them happy. Mwasiya kwa kuti mwapange achikondi anuwo akhale osangalala. Ichiso ndi chizindikiro chimodzi choti mwayamba kusiya kufilana m'banja mwanu. Chinthu cha namba 9, intimacy fades or feels like a task. Zintchito zakuchipinda zichi zasiyano kuti chikhale chinthu chimene nonsenu mukunjoya komano mukungoona ngati ndi ntchito osanjoyanso nkomwe tapanga basi ndifuna ndizikapitiriza ntchito. So kukhala malo amodzi kuyambano kusowa m'banjamo or wina wake akukupewa kwambiri chifukwa chonena kuti ali emotionally empty. Komanso chinthu cha namba 10 chimene chimachitika mukakhala kuti kufilana kwayamba kutha m'banja mwanu, you stop planning the future together. Kupanga masomphenya anu, kupanga plani za masomphenya anu limodzi zicha mmasiya. So palibe ma goals pakati pano, mwasiya kukhala ndi maloto pakati pano or discussions about us. Or kukambirana zokhuza inuyo uwiri wanu mwasiya. Aliyense akungopanga za ine bola mwakuti, winanso ine bola mwakuti, ani mwayamba kubisirana even wina wake akupanga zina zake kumbali, wina wake akupanga zina zake kumbali. Maloto oti timange nyumba ana athu ku university tizapanga bwanji, mwasiya kukambirana zinthu zimenezo. Ndi chizindikiro chimodzi choti m'banja mwanu mwasiya kufilana. Komanso chizindikiro cha namba 11, respect slowly disappears. Akuluakulu m'banja muja kulemekezana ndikofunikira kwambiri. So kuyamba kuchoka pang'ono ndi pang'ono mukuchulutsa kumango mudzudzula munthu winayo, kumango mpanga blame munthu winayo, koma mpanga ignore munthu winayo, kumango muderera munthu winayo. Even nthawi zina osamapanga notice kenakale konse zimene winayo akupanga. Respect ikangochoka m'banja ndi chizindikironso chimodzi choonetsa kuti mwasiya kufilana m'banja amwe ndi banja lanu likulowera kuphompho. Chinthu cha namba 12 chomwe chili chomalizira, you feel emotionally safer with someone else. Mukasiya kufilana m'banja mwanu muja umayamba kufila safe bola ndi munthu wina osati mwamuna wako kapena mkazi wako. So ngakhale palibepo cheating pakati panu, komano iweyo you are opening up more to other people than your spouse. Umamasukirana kwambiri ndi anthu ena, kumaseka kwambiri ndi anthu ena, ukangobwera ku nyumba uli serious. Ichinso ndi chizindikiro chimodzi chimene chimaonetsa kuti kufilana pakati panu m'banja mwanu mwayamba kutha. And izi zimakhala zopsa kwambiri chifukwa zimakhala kuti zikutengerani banja lanu kuphompho posakhalisa zinthu zitha kukhala wesi mwina ndikusiyananso kumene. Ndiye video yomwe ibwere after iyi tikamba kuti mungathe kuchitapo chiyani kuti kufilana m'banja muja kubwererenso. Mongokukumbutsani video iyi ndi yachiwiri. Yoyamba tinakamba zomwe zimachitika olo zomwe zimapangitsa kufilana kuti kuchoke. Iyi timakamba zizindikiro zoti mwasiya kufilana m'banja. And then video ya number 3 ikhala ikukamba zimene mungathe kuchitapo kuti kufilana kuja kubwerere. So make sure kuti muonere ma videos onsewa atatu. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.